Sultan ĉu jen vu dir vi dio kaj hodiaŭ nokte mi simple volas plendi pri kelkaj aferoj kiuj okazis al mi hodiaŭ kaj vere ĝenas min. Fakte la temo de ĉi tiu videoblogo estas tiaj aferoj kiujn aliaj homoj faras kiuj vere ĝenas vin, sed por tiaj homoj simple estas normalaj kutimaj aferoj. Ili estas parto de la ĉiutaga vivo. Sed por vi mem aŭ en ĉi tiu videoblogo, por mi mem vere estas ĝenaj. Kaj nun mi volas rakonti pri mia tago, ĉar preskaŭ ĉiuj el tiaj aferoj kiujn mi ĵus diris okazis al mi preskaŭ samtempe hodiaŭ. Do, ĉirkaŭ tagmeze mi devis iri al la necesejo kaj mi eniris la ĉambron, ĉirkaŭ rigardi ŝajnis ke neniu estis tie, eniris unu el la ĉambretoj kaj sidis kaj komencis, mi supozas, feki. Kaj preskaŭ tuj poste eniris la necesejon alia viro, li iris rekte al la ĉambreto apud mi, sidis kaj mi pensas, ah fek, nun mi devas toleri la ĉeeston de alia homo, ĉar por tiuj kiuj spektis miajn antaŭajn videoblogojn, vi ja scias ke mi malŝatas tion, sed la necesejo ne apartenas al mi, do mi devas toleri ĝin, mi supozas. Sed preskaŭ tuj ĉi tiu aĉulo elprenis sian poŝtelefonon kaj komencis laŭte paroli al unu el liaj kolegoj. Li prenis ĝin tiel: jes, jes, bone, jes, mi estos tie. Oh, jes, jes, mi iros al tiu kunveno. Oh, jes, mi povas vendi ion aŭ ion aŭ ion, mi ne scias. Kaj la tutan tempon li parolis ege laŭte kaj mi nur povas pensi: kio la fek? Kiel vi povas feki samtempe kiam vi parolas al unu el viaj kolegoj, amikoj, mi ne scias. Sed kiel vi povas fari tion? Imagu se vi furuzas aŭ vi devas pushi forte. Imagu tion. Jes, jes, mi estas tie. Unu momenton, unu momenton. Jes, bone, mi estas tie. Oh, jes, jes, oh, ne pensu pri tio oggi. Mi simple estas en la necesejo, mi devas feki. Kaj mi ne povas trovi la tempon por paroli al vi, do mi pensas ke mi povas fari la du aferojn samtempe. Kio la fek? Do poste, kompreneble, mi eskapis la necesejon, kaj mi devis tiam iri al loka restoracio por tagmanĝi, kaj jes, mi lavis miajn manojn. Kaj mi iris tien, sed por tiuj, kiuj ne scias, inter mia laborejo kaj la restoracio estas malgranda vojeto, kaj ĝi estas apud la ŝoseo. Kaj mi devas sekvi tiun vojon al la restoracio, kaj kiam mi sekvis ĝin, mi subite troviĝis malantaŭ grupo da tre malrapidaj homoj, kaj ili simple iris tiel. Ili fakte lantis la tutan tempon dum ili sekvas la vojon, kaj mi volis iri al la restoracio. Mi estis ege malsata. Fakte mi estus unu el tiaj homoj, kiuj ĉiam tre rapide iras al miaj celoj. Mi ne ŝatas malrapide iri. Mi supozas, ke tio venis de mia tempo en la armeo, sed mi devas rapide iri. Kaj mi subite troviĝis malantaŭ ĉi tiu grupo da homoj, kaj ili tiom malrapide lantis al siaj celoj. Kaj mi volas ĉirkaŭ iri la grupon, sed ne estis tiom da spaco por fari tion, ĉar ili fakte iris en vico paralela. Kaj mi ne povas ĉirkaŭ iri ilin, kaj mi preskaŭ volas elkrii: for fekeĝo, mi devas manĝi! Sed mi ne faris tion, kompreneble. Kaj post iom da tempo mi finfine povas trovi elirejon, kaj mi ĉirkaŭ iris ilin, kaj mi povas iri al la restoracio. Kaj tiutempe mi estis ege malsata, kaj finfine mi povas vidi la restoracion. Mi povas flari la guston de la manĝaĵo ene. Kaj kiam mi aliris la pordojn de la restoracio, mi rimarkis, ke estis alia grupo da homoj, kiuj decidis, ke estus bone se ili kunvenus ĉe la pordoj kaj tute barus la enirejon. Kaj tiam mi devis diri laŭte: pardonu min, pardonu min, pardonu min, mi devas eniri la restoracion. Mi volas tiam diri: fek al vi ĉiuj, ĉu vi ne povas vidi, ke ĉi tiu ne estas kunvenejo? Estas multe da spaco tie, kaj tie, kaj feke tie! Kiel vi devas kunveni en la pordoj? Kaj finfine mi eniris la restoracion.
kai mi devas iri al malantaŭa parto de la vico kai mi atendis kai antaŭ mi estas du homoj do mi staris ĉe la malantaŭa parto de la vico kai estas du homoj inter mi kai la vendejo kai la nua viro rigardis la menuon mendis kai tiam donis monon kai foriris li estas bona homo li scias kion fari sed la dua fekulo li iris al la benko kai tiam staris tie tiel kion mi volas mendi? Ĉu mi mendu trinkaĵon kun tiu burgero? Aŭ ĉu mi mendu tiujn te-pomfritojn? Mi ne scias! Mi ne scias kion mi mendu! Kio la fek? Se vi ne scias kion vi volas mendi, ne staru en la vico kai haltigu la tutan grupon, la tutan vitson, stadu flanke, el trovu tion kion vi volas mendi, kai poste iru al vitso. Ĉu estas tio malfacila afero por vi? Fekulo, ĉu vere? Kai finfine mi povas mendi, kai poste mi manĝas mian manĝaĵon, kai nun mi pensas, mi ne povas esti la sola homo en la tuta mondo, kiu havas strangajn malŝatojn. Do nun mi volas demandi vin ĉiujn. Ĉu estas apartaj aferoj, kiujn aliaj homoj faras, kiujn vi ege malŝatas? Se ili ekzistas, kaj mi scias, ke ili ja ekzistas, skribu ilin en la komentejon sube, ĉar mi volas legi ilin. Mi volas eltrovi kiom da homoj, kiuj pensas samkiel mi, kaj kiom da aliaj homoj havas strangajn malŝatojn. Do jen ĉio por ĉi tiu videoblogo. Do se vi ŝatis ĉi tiun videoblogon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi forĵetos vin el tiu vico. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tuj estas Coltan, Tommy Lindsley, Slavish Glaje, Robert Nielsen, Robert Port, Alexander Tolfesson, Lupus RSC, Jason Knuckles, Shane Powell, kaj Ludisto. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.